TV. Pamirsa, pinaka pangupaya nambakin panglimbak COVID-19, Pemkab Buleleng ngwentuk gugus tugas percepatan penanganan COVID-19. Tetujonnyane mangda prakanti instansi ring Kabupaten Buleleng mamargi becik. Ning pawentukan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19, majanten dahat kabuatang. Pamargi puniki kalaksanayang anut ring keputusan Presiden, indik sajeroning pangupaya sane dahat kabuatang mangda maprakanti kasarengin kementerian, lembaga, miwah pemerintah daerah. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana nugesang, duaning kawentenan mangkin kantun degdeg, nanging yening sampun kadapdapin becik, nenten dahat nangiang pikobet sane ageng ring pungkuran. Kawentenan pamidabdab inucap taler sampun kamargiang olih makudang-kudang panegara antuk nglaksanayang lockdown, taler medalang kawijakan pinaka pangupaya nees COVID-19 sayan nglalah. Kasumakenan Pemkab Buleleng antuk ngarepin panglimbakan COVID-19 taler kasokong antuk anggaran, tiosan dana darurat sane kaicen olih pemerintah pusat, Pemkab Buleleng taler sampun nyiagayang anggaran sane masumber saking APBD. Kondisi tubuhnya, karena mereka kan kerjanya 24 jam nanti ini. Ini yang harus kita buatkan peraturan bupati, makanya sekarang saya sampaikan Pak Sekda, hari ini mereka akan membuat satgas ya, tentang penanganan virus corona ini, kemudian SK-nya siang nanti saya second semua, baru kita membagi tugas, ya enggak? Mana yang ngurusin uangnya, mana ngurusin alat-alatnya, mana karena pelatihan, semua akan dibagi dengan baik. Asapunika taler, majeng para tenaga medis sane ngrawat langsung pasien dalam pengawasan COVID-19, pacang kaicen jasa pelayanan. Komang Yuda.